Hai, nang pau rega petube pui de lei. Hera nang dage lamui lei. ’Mpuî nung ramme suage nang ne nang pau rega tu de lei. Hing se lau, Marile, pelamane Hera ne nang chu kepha lu de lei. Zai pie le lau, nang ’mpung gu zai ’mpeumi napui ne lung gu lei. Zai pe ji â Isua ’ntak kai ra lei. Pa ze kedibe kau chang gu zai pechu ze Hulangbe Na acheu ze kû gu lei. Zai pe gu heguangram ze betun ra mak lei. ’Ndaigume wangchang ra lau, I mipeumi zu chî mak zeu. Herui ka'nchibe nang dage wang gai gu lei, zai Hulangbe gu rezie zene nang chu sung gai gu lei. Chipau ziegene nang dagene lungkeube ka'nchibe napoine du ze Hera Na acheu ze kû gu lei. Pie le lau, I â ne Hera ne teleu gaibe mina lei. Joseph, Davidbe napeu, Marile je nang nâu hangge lu ra hing se lau. Pa ’mpung ze bambe ze Herui ka'nchibe dagene wangbe kau lei. Pa ’mpeumi napoine lung gu, zai pe ji hangge Isua ze ’ntak kai ra lei. Pa pe gu mina ramme je hemui gene ’nripat kai gu lei. Heki peruabe ga de lei. Heki peruabe ga de lei. Heki peruabe ga de lei. Pe bam hang ngau lak ti mei. Hing se lau, pelama I ningnui hangge misui kakesangbe sam pungwang ze lamui lei. Mi haimena hangge ze. Pelama nangnui hangge ngiepoine ze lungkeu gai ze lamui de lei, David namdi ge, Rapeu Khrista ze. Ningnui hangge aize ’nchat le lau. Ngiepoine ze, paipoine ne dumai lu ze, kaurui kuage ’nzei gai bambe nangnui ngau gu lei. lau.